Twahika omu maka ga Akiiki Nyinabarongo twamusherura twamubona nashanga ari bize nindeeba ori bize munonga mbwenu twakushemererwa Nalongo aha Sky TV. Nanye nashemererwa mazima mwebare kwija kundoraho nokumbungiraho. Mbwenu twija nitukuronda munonga twatandikira aha Kasese omu tawuni aha rawundi nomanya abantu nitukira kuhurira ngu Yahika aha round about eya Kasese ateere enamba yaawe y'esimu. Yes. Buri omwe owa bodaboda buri omwe weena naahamanya ngu naija kumureeta mpaka hanu omu maka gaawe. Mbwenu na naitwe twashemererwa okureeba ngu eriizooba twija omu maka gaawe. Amiina. Eh. Naanye nasemererwa kurora ngu nimutambura orugendo nimwija kunserra, Okay. kwija kumbingiraho. Eh, hanu niho owange, amabara gange Akiiki Nyinabarongo, arikukozesa omubazi gwaitu. ogwa buri kiro kandi ogw'ebisaka. Hati mbwenu emibazi egi abakukira obwingi batwire nibagireeba, obwire obwingi tubire nituba nitukushanga okwo omu bishaka ahu orikugicwa nainga obundi tukushanga omu bibira omu nshozi za Rwenzori haine n'obu tukushanga Tanzania kwonka nindeeba eriizooba twafuna omugisha naitwe twahika omu maka gaawe. Mbwenu ori aha kwenga emibazi? Ndakuteereza emibazi. Emibazi enu Nk'oku okugirora ninkozesa hati, wasanga nyine emibazi ei nkuruga kupakinga. Ei naba mpakingire nyine abantu aba ndikusindikira mu nsi ezitali zimu na zimu. Habwokuba nyine emibazi enu nk'oku okugirora epakingire kandi nyineho nikwo nkugikora nkagipakinga. Endi y'okusa kusekura nkapakinga. Hati hanu mbere wansanga, wasanga ngu nyine emibazi emu hali egyo ei nyine ei naba ndi nyine abarwaire bange aba ndikupakingira. Mbwenu omu bufunze egyo emibazi nindeeba nindeeba green hati egi yo nigwo muguha ogwo omubazi kandi nigutamba gye. Ee, hati norora gunu omubazi gwa green, gunu ningusekura gukyari mubisi. Ningucwa tinkugurinda kwoma. Nguteeka mu, mu, itwe nitugyeta ensekuro, tinkumanya inywe oba nimugyeta ki. Ninguteeka mu nsekuro, ngusekura gukyari mubisi, ngwanikira gwoma. Gunu gw'ensonga z'abakyara. Hati munu ntabwiremu emibazi ey'emirundi esatu. Harimu kawoomera. Kawoomera y'abakyara. Yes. Hati guno omubazi hugwo n'obu okuba nogukozesa, ninkora ensaano mara kukora ensaano, nyine nk'oku ndikugukora ahabw'okuba harimu types isatu, hugwo niguyamba abakyara ngu nateeka ningutaburamu obwoki obu nkuba mazire kugusa, nguteera ngutabura nkora ensaano hati ngutaburamu obwoki. Ogu nigukora muno na muno muno abakyara. Reka tugambeho munonga aha bakyara aho, ahabw'okuba enshonga z'abakyara zikwatsire ahansi n'ahaiguru. Hati abakyara omubazi gunu gwo nigubayamba. Omanyire twine ekizibu kimu ngu abaana b'obwisiki abamu tibamanyire habwaki amaka nigabalema. Kandi abaana b'obwisiki abamu tibamanyire habwaki bakafoka ab'okuroza buroza. Nkizire muno kufa habwa n'abaana b'obwisiki nangwa n'abamu abali oku nibanjurra. Naiwe atakampikireho weyambe habwokuba ngu haroho ebingi muno ebi murukuba mutakumanya. Na muno muno abaana b'obwisiki ekintu ekikize kubalemesa amaka obuteemanyirra. Huwe kasita arora aine akabina. Aine eibeere rirungi nibagamba hati ngu kuribipinga osanga ajwaire orugoye riturukire hanu. Ateekateeka ngu ebyo nibikora amaka. Ngu nibikora agenda akora ka make up agenda agira ajwara amanya ngu ebi byahwa a haroho ensonga iwe nk'omwana w'obwisiki oyeteekaniize ota? Hati omubazi gunu ogw'okurora gunu mutaito muno baitu ninguheerezaaho abantu bakuhika nka ikumi habwokuba omubazi ogu orikukozesa mutaito muno kanu. Aka akabazi ako nikankorra eky'okuba nikakukorra eky'okuba noyenda habwokuba huko k'okukozesa obu nkumara kukataburamu obwoki nokebinda. Tinkumanya kwebinda obu oraba nitugezaaho kworobya orurimi. Ako akabazi noba nokebinda habwokuba nikaba karumu Nimba nkatabwire, karimu byona. Yes, karimu byona. Ekikumanyisa ngu nikakora muno ha nsonga y'omukyara, na muno muno ogu owakwija nangambira ngu nyowe omusaija nandoza buroza nagenda atakugaruka, nyowe banzairemu baana gaawe, nyine abaana bataano omu basaija bataano, iwe ija nyowe nkuhereze akabazi kange ako. Then omubazi gunu ogundi gunu. Gunu omubazi. Tukiri aha nshonga y'abakyara, harimu abatakuzaara, ruzaaro ekabura, Hariho arikugira ati nyowe aha iziba tinkazayoga. N'ebintu bingi munonga. Haza nindeeba oriya we tiwagamba aha kizibu kye kandi nawe nanda kukimanya. Eh. Abo abaana nibo nkyakizire n'okuba nabo muno. Eh, harimu Bundi abakuhindura na abaisiki abo, ruzaaro. bundi abakazi abo. Nibo nkyakizire kuba nabo muno. Nakugambira nti aha aha kubanza hali hariho ekigambo eki nakugambira nti obu okuba oteeteekaniize hariho n'ebimwe ebikurema. Kuzaara nikimanyisa ngu oine kuba oyeteekaniize okabona kuzaara ogwo nawe owari ready kuba nookora ki? Noozaara. Baana baingi baboine boine habw'okuba omu buhangwa bwabo tibari kurungi na muno muno omu nsonga ez'ekitabo. Abaana b'obwisiki. Obu okusanga ngu toine oine ebisiraani kandi okagaruka okateebwaho obuhangwa obubi, obu obuhangwa obutateekaniriziibwe, oyesanga ngu buri kimwe nikiija kukutamburira kurungi. Niiwe barazaaramu nibanagaaho habw'okuba ensonga z'ekitabu nizikutamburira kubi. Hati tugambaga ngu abasaija tibaine maani g'ekisaija baitu kandi hati ago nigo amaani ag'ekikazi. Kugamba ngu n'omukazi nawe taine maani ki? Ag'ekikazi. Habwaki? Ngu ensuro zaawe zikesiba tokusumurra. Iwe togira iziba owaawe. Kandi hati buri mukazi weena aine kuba n'iziba. Mbenda kutaha amaizi. Tosobola kucumba otaine maizi. Tosobola kwogya otaine maizi. Tosobola kukora ki okukora kyona kwogya ebintu otaine maizi. Ekikumanyisa ngu omukazi aine kuba n'iziba. Eri tukweta iziba. Abarungi abari oku nintekereza turi bantu bakuru itwena nitwetegerezangana. So omukyara kokuba oba otaine iziba. Kandi hariho n'okuba n'iziba baitu kandi hatarimu ekirimu. Hatariyo ekiriyo. Twine eiziba, twine kuba n'eiziba, twine kubayo n'abarongo, kandi twine kuba na, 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 oba ngambe nti omuntu eki arikusuubirayo. Hariho kuba eiziba fwa. Mbwenu ebintu ni bingi. Bingi. Omu, omwana w'obwisiki ebi aine kuba naateekateeka niziba kandi ebi atarikumanya. So osanga ngu hariho ondi, omu ba, baryeta eirogo, ori nagamba nyowe bakandogera omusaija baamutwara. Umm. Tihaine owamurogire. Busaho. Ebi tibibaho. Eirogo riba mu kitabu. Akaza kuriya ashanga ekiriyo owaawe kitariyo. Owaawe kitariyo. Yakwatira. Yagenda kuriya asanga omwana w'obwisiki akaraba owa kiiki nyina abarongo. Hati nyowe obu kokuba omwana owange ou mpaire omubazi gwange, oba ou nteekateekere, Owampikiriire yangamba kiki nyina abarongo nyowe kabinsobiire, nyowe amaka gange kagaremere, nyowe abasaija ka nibaija nibandoza buroza, nyowe nkore nta? Nkamuteekateeka, nkamuhereza ebyange, akagenda. Omuziro nzira nti koku baakukwatira ha musaija, Tihaine orikumukwataho. Noosa obutasigaza. Kokuba musaija waawe aba naatambura tambura ati. Akahika ahari ogwo omuntu ou nkuba mazire kutereeza, oba ou nkozereho, oba owaarabire mwa kiiki nyina abarongo yamwekaguzaaho. Nk'oku baakukwatira aha musaija, iwe ebyawe nibiba byahwa. Omusaija noosobola obutagaruka kumurora. Enshonga ni nyingi, harimu abarikugira ngu nibazibikira enshekye, harimu abarikuza omu micwe bashaasha. Na muno muno obwire obukira obwingi, emibazi tekwisanaisana. Nimba nyine omubazi ogukwogya enseke. Ogu niguba guri gundi. Habwokuba nosanga ngu harimu abantu abaisiki abakira obwingi abakuba mu kikorwa oba abakuba bari mu nsonga z'amaka n'abagonzebwa baabo kandi bari mu nsonga ez'ekikyara. Osanga ngu nikigenda kumuleterereza kurugaho kurugirra aho obutazaara. Osanga ngu enseke zazibikira zagyamu oburofu. Ogu omubazi ngwine guri separate. Ogu nyine nkoku ngusa ogukukorra, omubazi ogu nogucumbira nogunywa orikukozesa amaizi agakwokya. Kugamba ngu eigurre enseke zaawe. Then enseke obu ziramara kwogyebwa zikeera, otarinda zibanze kuzibikira ahabw'okuba kakuba enseke ezo zizibikira, Ekikumanyisa ngu n'omusaayi niguba gutakusobola kuturuka kurungi nk'oku gwine kuba nigukora ki? Niguturuka omazire kuhika mu nsonga ez'ekikyara. Omusaayi ekikumanyisa nosanga ngu harimu abakyara osanga ngu omusaayi nigwija oba obwire obw'okugenda mu periods oba mu nsonga ze ez'ekikyara osanga naija otutonyezi tutaito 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 ekikumanyisa ngu obwire obu okuba ohikiremu noba ohikire mu bwire obwa kufooka mugumba habwokuba enseke niziba zimaze kuzibikira. Ekindi eki osobola kufuna infect ngu nosobora kufuna ebizimba. Ebizimba by'omuri nyinenda? Yes, nofuna ebizimba mu nyinenda. Habwaki? Nti omusaayi guri nigugenda gwekwata. Ogwakubaire niguturuka buri mwezi nigusanga gutakukyaturuka. Kandi ogwakubaire niguturuka mu bwingi bwagwo ogwakubaire niguturukamu gwona tigukurugayo. So hati oyesanga ngu gwekwata ebitore, gwekwata ebitore harugemu ebizimba mu nyinenda. N'amazima. Otakahikire aha paint egyo yoona kugamba ngu ohike kwija owange nosaba omubazi oba nohika owange omazire kujunda oba omazire kutunga ebizimba mu nyinenda, Iwe nteerera esimu ongambe ka nimpurira ninsaasa ahabw'okuba noobanza osaasa. Otandika noosaasa mpora mpora munda nto omu mpora mpora noohurira pain na munonga waaba ori mu kikorwa ekyo eky'amaka. Hati osanga n'abandi bambi nibaimukya oruyombo ahabw'okuba naaba atiinire naamanya ngu esaaha yahika. Akureetera embozi eya buri ku okaba ori na nanka, buri ku okakora kinu, buri ku okakora kinu. Ayenda ngu muyombe, Ayenda muyombe at least mutaza omu ensonga kikorwa. egyo etabaho. Ahabw'okuba naashaasa. Aha, yes. Okay. Ahabw'okuba buri obwakweteerana asigara mu burumi obw'amaani. Enamba zaawe z'esimu bariyo nibazireeba aha TV, kwonka na waagibashomera, nakyo nikibaasa kugira oku kyabayambaho. Yes, enamba zange ez'esimu, ziiro musanju munaana munaana, kyenda, 72 62. Egyo n'eya MTN? MTN kandi eri aha WhatsApp. Okay. Obu oraba norora ngu wanterraho tiwankwasa, obundi ndakuteekaniza emibazi y'abaijukuru bange na bahara bange, obundi naba nyine ebi ndimukora ndimukucumba emibazi y'abarwaire, obundi nimba nyine abarwaire aba ndiyo ninjanjaba esaaha egi, nimba ntasobora kukwata simu. Iwe anyakuri oku wanterra warora ngu nakukerereza kukwata simu yaawe, call, Nsindikira message ya WhatsApp ha namba yange ya MTN eya ziiro musanju ziiro musanju munaana munaana kyenda 72 62. Eya MT eya Airtel eri ziiro musanju itaano mwenda 59 59 38. Okay. So mbwenu hati yo omu mibazi egi nindeeba hati ori advanced oine n'emibazi epakingire. Yes, emibazi ngu mbaga Hati ahari ezi ensonga ezi twaba nitugambaho, omubazi nigwo guuha ahari egi epakingire? Emibazi ei nyine hanu emibazi nyingi muno. Twaba turi aha nshonga y'abakyara. Emibazi na muno muno hati twagya aha nsonga z'abakyara. Aha nsonga y'abakyara nyineho omubazi gunu nibagweta ladies tap. Ladies tap eiziina narikunda. Nindeeba hariho akataapu aha mubazi. Okay. Aha. Hati Mbwenu omubazi niyo egi. ogu, yes, omubazi ogu nk'oku ogurora mu kacupa ogwange niguba gusiringire kandi guriho akiika inye n'abarongo. Okay. Ogwange toine nk'oku osobola kubuzabuzibwa okagamba oba nigwo oba tiguri nigwo. Kandi n'oba oguhaire omu mikono yange yenyini. Nkakora omubazi gunu habw'abantu bange abakuba bari hara. Oh, aba hare. Aba hara. Kandi Packaging. nyenda packaging, nyenda ngu muteereho endagiriro yagwo. Ataija kwebwa enkozesa yagwo yoona endagiriro ngimuteeraho. Habwaki? Ngu ngaruka muteeraho n'enamba z'esimu. Nk'oku baayebwa enkozesa yagwo, anteerre anyekaguzeeho nsobole kuba ningaruka nimusobororra. Omubazi gunu nkagupakinga na muno muno tikuri kwejarabya baitu habw'okugamba ngu hati omubazi gunu nigugenda hara. Omubazi gunu ningusindika Cameroon. Omubazi gunu ningusindika London. Omubazi gunu nigugenda Dubai. Omubazi gunu nigugenda Nairobi. Omubazi nigugenda mu nsi ez'embaganiza. Na hanu hariho abari Kabale. Bari Kabale, bari za Rukungiri, bari Lyantonde, Sembabure. Reero abantu bange aba Sembabure. Oku nyiniireyo kimwe abantu bange abaisiki abazeeyi. Bantu bange bariyo muno oku ninkira kukwatagana nabo muno. Then omubazi gunu nigukora aha baana b'obwisiki. Iwe omwana w'obwisiki nogamba oti nyowe emisoha ekanga ekakwatana, nyowe tinyine akantu koona akandarozire wadde pu. Iwe nogamba oti nyowe nangwa obundi nkaroraho baitu tutiito, nyowe tinyine masemererwa goona, ladies tap. Iwe oraba nohurra noyenda oba nkyete nta oba kutiiriika oba omubazi gunu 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 nigukwata muno muno ha baana b'obwisiki kusumurra ensuro zaabo oba ebinywa ebyayekwasire oba ebinywa ebyabulize eiziba rye. Ahabw'okuba buri mwana w'obwisiki amasemererwa oba amasemererwa g'amaka gataaha mu iziba. Ngu omwana w'obwisiki aine kuba n'eiziba. So obu oraaba noomanya ekikura kyawe ekindi, oba osobeirwe, iwe otarinda kubanza kugeya n'amaka kukurema, kukubazaho kubi, omusaija akaija kuserra ondi, kandi kunu byona obundi wakubaire obiine. Baitu kandi egyo ensonga emu niyo erikwenda kulemesa amaka. Ahabw'okuba k'okuba oba otaine akantu kanu. Obuhangwa bwawe kokuba buba busobire kandi n'akantu kanu otakakozeseze, amazima gari ngu omusaija naasa obutahangaara naiwe. Hati ogwe nigwe gumwe n'ogw'abakwenda abarongo ninga arikwenda kuhindura ruzaaro? Mm-mm. Emibazi enu tekukwatagana. Nakugambira nti gunu omubazi nigureeta eiziba mu, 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 mu maani g'ekikyara oba mu nsonga z'ekitabu eky'omukyara. Ee, oine mukazi waawe, naiwe wenyini noosobola kukagurira mukazi waawe. Ori musaija ari oku, noogamba oti nyowe mukazi wange oku omuka bikasoba hariho ebi ntarukurora, ngerezeeho nserwire, ntambwire nyetoreire ngenzire oku n'oku ensonda n'ensonda zoona, beitu nyowe wapi. Akuteerera akasimu. Ee, hati amaizi gaguma eiziba Iryo amaizi agaitu taapu eguma neeyoma, taapu eguma neeyoma. Eiziba ryaitu ensuro ezo zikangira kimwe. Iwe yamba mukazi waawe, otajya kutagiza oku n'oku ahabw'okuba nooba orayetooroora hariho ebindi ebi orikuja kusangayo. Ka tureebe. Kandi mukazi waawe aine ebirungi byona, naaburwamu kinu kyonka. Iwe muyambe oteerere akiiko enyina abarongo asobole kuba nakuhikya akantu kanu amaka gatereere. Kanu akantu nayenda kugarukamu ekikaguzo kyawe nti tikali niko akakukora ebikaguzo ebyo nkagwize. Emibazi nyine emibazi eyembaganiza. Ako leka tukarugeho. Hati Abakwenda abarongo na nokuhindura ruzaaro. Yes, abakwenda abarongo nokuhindura ruzaaro omubazi ogu ngwiniire kimu. Omubazi ngwine. Iwe nterra buterra enamba yange ey'esimu ongambe oti niinyenda kuhindura ruzaaro habwokuba nyine omubazi ogukusembeza amahuri. Obu okuba oine amahuri haroho omuntu akuba aine amahuri gari hara. Eki niinyenda nkisobororre na muno muno abaana b'obwisiki rundi abasaija abataine bugumiisiriza. Omusaija ataine bugumiisiriza oswire omukazi mwaka gumu, myaka ebiri, haroho n'abakuzarra myaka munaana omu bufumbo. Baitu kandi habwokuba nooba otaserwire ekintu ekituufu, Ojwahura akabwanga omukazi kumujwaha omugambo ogu mugumba. Baitu kandi obu omara kuba nomulekera, ondi namufuna. Ondi arahuriireho hakiki nyina abarongo. Ahika naterera kiki nyina abarongo, nyowe nfunire omukazi wange. Baitu omukazi nangamba, takazarahoga. Nanye mazire nawe obwire buti na buti, nindora enda ekozire ki? Eremere. Omukazi wenyini ou wabingire ngu mugumba, aija wa kiki nyina abarongo, muhereza omubazi gwange, ahika natwara enda. Norora nkoku wahemuka? Okabinga ekyengera, okabinga ekikondo ky'emali, okabinga omukazi ow'emigisa, okabinga omukazi omurungi owakuja kuzaara abaana abarungi. Nyenkya omutangana arugire wakiiki nyina abarongo ahimbire abarongo. So omubazi ogu enkozesa yagwo twine omubazi type ibiri. Haroho ow'okusanga ngu nikyo mbe nagambire nti harimu abasaija abataine bugumisiriza habwokuba osanga ngu omukyara amahuri gakahangwa, amahuri gari hara. Hariho abantu abaine amahuri gari haihi ohika noridasura baitu kandi hariho omukazi kusanga ngu amahuri ge gari hara kandi nobu akugenda bakamukebera oba mubyekijungu bamugambira ngu amahuri gawe gari hara so nyine omubazi ogu ogwokusembeza amahuri kokuba ndora ngu obuhuri bwawe obwokwesengereza obuhuri bwawe butaito taito twine kuhereza omubazi ogurazimburukusa amahuri gari then tukagasembeza gairra haihi nituba twine kuba Nitukozesa omubazi ogu ogugagaita then amahuri garugamu abarongo. Tuteera amahuri omurundi gumu okozesa oteera ekinyonyi eibare rimu yes ekinyonyi eibare rimu n'ebinyonyi bibiri yes. Okay, hati okugamba aha bakyara kandi okaguruka abashaija. Omubazi ogw'abashaija gwo gwine amaani g'ekishaija, abatakuzaara na n'ebindi. Hati nyine omubazi gunu, nosobola kugusomaho. Honeymoon for men. Omubazi gwange gunu, busaho musaija arakagukozeseze akasigara nikyo kimwe. Nareeba for men. Webale. Nigukozesebwa abashaija bonka. Webale, gunu nigukozesebwa abasaija bonka. Iwe omukazi anyakuri okwo otaija kugutangana. Oti narora ha kiiki nyina abarongo okagukozesa. Gunu omubazi nigukozesebwa abasaija bonka. Obu oraba ori okwo otaine maani g'ekisaija, iwe noteera battery tekwaka, iwe ori okwo nogira oti dakiika ibiri ogwire hansi obyamire orandabaire, omubazi nigwo gunu. Nteerera buteerero enamba zange z'esimu, akiiki nyina abarongo Kasese, omubazi ngwine. Omubazi gwange gunu tigukuheheeza, omubazi gunu nigutamba. Kandi omubazi gunu nigusumurra feeling. Hariho okusanga omusaija ngu nayetaaga kutaaha omu kikorwa, aine kubanza aketoroora, aine kubanza kurora ha bisani nukwo aka akapikinga. Hariho ebisani osanga na nagamba n'ebisani nabyo nooba obiine, nti ebisani ebyaki? Ebisani ebikureeta appetite mugamba aah nyowe tinkugaba. Baingi hariho abakunteerera amasimu abaana b'obwojo oba abasaija, agamba niinyenda ebisani. ebikureeta feeling. Mugamba aa nyine omubazi ogukureeta feeling, ogukusumurra emisi yaawe gukareeta feeling then gukaimukya gukakuheereza amaani, amaani g'ekisaija. Omubazi nugwo gunu. Nindeeba emibazi ni mingi. Emibazi nyine nyingi, twine emibazi eya sukaari, twine emibazi eya pressure. Noosobola kuba ori oku oine ebikukutaribaniza. Nindeeba diabetes, aba sukaari. Webale. Nyine omubazi gunu ogwa sukaari. Iwe oine mukaikuru waawe ari okwo sukaari emuri kubi, oine muzeeyi waawe, oine mutabani waawe, oine muhara waawe, nooyekakasa ngu aine sukaari eremire kukira, ngezesa. Nyowe omubazi ogwange nkugambiire nti tigukuheheeza, nyine obukugu omu mibazi. Omubazi ogwange tigukuheheeza wabura nigutamba. Obu okuba Kyakubaire kirungi otwara dozi omurundi gumu, nikyo kikukira kunsemeza. Baitu habwokuba ngu harumu abantu bangi abamufuna mpora, oyesanga ngu takuja kusobora kutwara dozi yoona. Kandi nayenda akire. Kandi nayenda akire. Nobu okutwaraho hafu dozi, kuja kugimaramu hafu dozi egyo, noija kuba wenyini nobu ogarukayo okepimisa, baija kuba nibakugambira ngu sukaali ekendiire. Omubazi gwange tigukuheheeza kwihaho ogwo nigutamba. Ija otabaare doozi kubanga obu oraheheera aho okarema kumarayo doozi kikumanyisa ngu nooba otatamba burwaire bwawe. Ija otware doozi nukwo osobole kuba nookira. Naiwe ompeereze ondi noogamba omubazi gwa kiki nyine abarongo nyowe nkagukozesaaho. Niinyenda abo abamazire kwekebeza bakakasize ngu baine sukaali. Okay. Ahabw'okuba endwara ni nyingi, harimu abantu abarikuba baine obuzibu bw'ekiigariro omu bashaija. Omubazi gw'ekiigariro ogwo tugwine. Omubazi gw'ekiigariro tugwine habw'okuba ekiigariro kisumbuhire abantu baingi. Aha kigambo ky'ekiigariro, nyine omuzeeyi wangye ari sayidi za Kabeerebere okwo omunda. Mbwenu akaba nangira ngu ekigaruro kikamuremesa. Abaingi nangwa nibagyeta prostate omu rujungu. Mbwenu nitwenda kumanya ab'ekigaruro nobakorera ki? Ab'ekigaruro omubazi gwabo ngwine. Na muno muno obwire obukira obwingi. Ahakuba harimu abakuba bagiire n'omu kapiira. Yes. Iwe oba ogiire mu kapiira oba otokakagiiremu kasita orora otandikire kuseesa kubi. Noseesa nosaasa. Iwe nga nterera esimu ongambire. Omugurusi waawe ou wagamba n'obu araba arimu naseesera mu kapiira, nyine omubazi ogu asobora kukozesa kurora ngu yakira, yakirra kimu n'akapiira bakamwihamu. Ogwo mubazi ngwiniire kimu era nugwo gwo ogu nkwasire mu ngaro zange. Okay. So mbwenu tugumizemu tureebe amaino abantu. Twine omubazi gunu ogw'amaino. Abantu nibasaasa amaino, osanga ori bakamusimentinga, Osanga ebihuka bikamurya amaino goona, osanga ta obu akunywa ekikufuka naateera enduuru, obu akunywa ekikwookya naateera enduuru. Noosanga n'abaana abato bakarya obuswiti switi nk'ebi nk'ebi, amaino garimu ebihuka. Obu okozesa omubazi gwange gunu, tokugaruka kweyijukya, tokugaruka kucura, kandi obu okuba okaihamu eriino rimu, hariho ori bakugamba kasita otandika kwihamu eriino, waihamu eriino rimu kikumanyisa ngu goona nigaba nigaine kurugamu. Nindeeba guriho aloe vera nagwo niguba gurimu ekigagi. Ee, niguba gurimu ekigagi. Okay. Nyowe nkugambiire nti busaho mubazi ogwange ogu ndikukora, oba omubazi ogu ndikutunga, oba omubazi ogu nkuheereza abarwaire bange gutari gw'ekisaka. Aa, ninkozesa herbal, Yoona ninkozesa n'ey'ekisaka. yoona n'ey'ekisaka. Okay. Tinyine mubazi ogu nkukozesa ogutari gw'ekisaka. Iwe ija owa Kiki Nyinabarongo orikumanya ngu noogenda kutabaara omubazi ogw'ekisaka, nugwo gukuja kukutambira. Ab'amaino mutagaruka kucura. Mutagaruka kubonabona omubazi ogu ngwine. Oba okagakuurayo, oba oine ebihuka mu maino, oba gatandikire kukurya nigasarara, ahabw'okuba harimu abantu abakusarara amaino. Gatakatandikire kumucumita gabanza gasarara, gafwa. Atakusobora kuruma ekintu, omubazi gw'amaino tugwine. Harimu abaine efumbi, emisi, n'ebindi bingi munonga. Twine omubazi ogw'okutamba omugongo, emisi, okusanga ngu emisuha neyekwata, nagezaho kunanuura okuguru nikwanga, oba naba ari aho okuguru kwesiba kukadadara, oyesanga ngu takusobora kutambura emisuha ekekwata ahabw'okuba ngu omusaayi niguba gutakukora ki, gutakutambura omu misuha. Hati emisi eyekwata, omubazi gunu nigukuyamba. Kandi nigwo gumu ogukuyamba omugongo. Osanga ori takusobora kubyama, takusobora kwehindura, takusobora kwinunuka, taine murimo ogu asobora kwekorra habwokuba omugongo aikara ai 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 ai. Nterra enamba yange y'esimu ningenda kukuyamba nkuhereze omubazi ogukugenda kukukiza kandi ogutagenda kukuheheeza. Mbwenu tugyende omu maisho, nindeeba endwara ni nyingi. Hati gunu omubazi norora hati mbakoriireyo n'omubazi ogw'obujuma. Capsules. Eh, capsules. Nazo za herbal. Eh. Okay. Mbakorireyo omubazi ogw'obujuma ogusobora kuba niguyamba na muno muno aba sukaali. Okay. Eh, na gunu ningugaita ha ba sukaali. Ninkuheereza gunu nk'oku nkwolekere kandi ningaruka nkugaitiraho capsules. Neeba eri dose. Neeba eri dose. Okay. Osobora kuba nookira omurundi gumu. Nyine endwaire nyingi ezi ndikujanjaba na muno muno abantu hariho ori agamba ngu naikya kubi. Naziira ab'amacu. Baingi nibagyeta asima. Asima. Ogwo omubazi ngwiniire kimwe ogusobora kukuyamba. Omwana waawe hariho okugamba ee manya omwana wange hati obwire obuhika buti aba ati, obwire obugira buti aba ati. N'abantu bakuru nibarwara asima, ogwo omubazi nagwo ngwine. Nyine emibazi nyingi muno muno Ebironda ei omunda. ntasaakira hanu. Ebihooya omunda ebyo mbiniire kimwe. Abantu abantu abamu hati abajungu bakazeeta ulcers. Baitu kandi hati nyowe nimanya ngu nibyo ebihooya eby'omunda. Obu hariho osanga abandi obutariira mu bwire, obundi osanga ngu emere ei akozeseze tekoragaine n'ekyenda kye, osanga ngu yatunga ekyenda kyagenda kusa kisanga ngu tikiine ekikusaayo, osanga ngu acwe atandikire kutunga ebihooya munda. So omubazi ogu ogu mukweta obu oburwaire obu mukweta ulcers, ebihooya by'omunda, ogu omubazi ngwiniire kimu, ngwiniire kimu ogukukiza. Oine esuubi ngu okarwara ulcers tizikukira. Nindeeba Nyowe oguri ulcers ogwa liquid. Ee, egi ni liquid yes, egi ni liquid. Ningikora ngipakinga n'omubazi ogw'okunywa ogugenda kutambira ulcers obutagaruka kusaasa. Emibazi twine nyingi mukuru, emibazi twine nyingi hariho ei ntakwolekere, hariho ei otasangireho hanu baitu omu irwariro ryange neeba eriyo. Abantu abaingi batambwire, yaaza okwe yaakora eki n'eki, kwonka nibagira ngu Emirimo eyangire, ebisirani nibimutamburiraho. Abantu abo noija obakorera ki? Norora mukuru abantu abakira obwingi buteefwaho ngu bakambwete obugara. Okaba bagarikiiremu enamba yaawe Oba y'esimu, obugayavu. ku waagamba aha ndwara zoona, haine ogitegyereize kuhurira waagyegambira. Na n'aha tiivi ziriho. Yes. Enamba zange ez'esimu omurungi wange arikumpurra oba arikundora mukaikuru wange, mugurusi wange, muhara wange, mutabani wange. Enamba yange ya MTN eri aha WhatsApp, onsindikira message oba onterre obaze nanye. Enamba eri ziiro musanju munaana munaana kyenda nsanju na ibiri nkaaga na ibiri. Ziiro musanju munaana munaana kyenda nsanju na ibiri nkaaga na ibiri. Airtel eri ziiro musanju itaano mwenda 59, 59, 38. Okay. Eh, so mbwenu reka tugumizemu eh, turikuhendera tugambireho aha bantu arikugira ati nyowe emirimo ekanga nyowe ninza oku mbwenu niinyenda promotion na n'ebindi byona ahabw'okuba Obu waatugizire ngu nooba noonaaba ebishaka ebi kandi bibaasa kugira oku byakuyamba. Hati nikyo mbe ndiyo ninkusobororra nk'ekyogero kyaitu eki naba ndiyo ninkora hali. Abantu abakira obwingi naba niinyenda kusobororra mbere omu maiso aho nti harimu abantu abatakwefwaho, bugayaavu oba obugara obuteefwaho habwokuba ngu bizinesi obutatambura kurungi nibuba buri bugayaavu obuteefwaho. Tosobora kukeera nyenkyakara okakwata milioni zaawe ikumi okagenda okapangisa omwanya okatandika butandika bizinesi fa. Ogu weena ou orikwegomba, ou orikurora arimu naakora, naakurakurana, naakurakurana, busaho mugaiga asobola kukugambira nk'oku yafunire sente ze. Eki kiba kyama ky'omugaiga. Eki tukakyesigaliza. Busaho muntu asobola kukugambira. Nosanga gundi nayevuga, gundi aine zinu, gundi aine kawundu, gundi aine zinu, gundi aine motoka enu nahindurana, nayombeka hali nasesa material oriyo nocura. Nk'oku nosobora kumukorra kumara emyaka abiri baitu iwe otarukufuna. Wekaguze habwaki? Kandi nakuha omusara atakakunyagaga. Baitu iwe akokwata niko kakuraba mu ngaro. Obu ofuna akasente emitwaro ikumi abaana barwara. N'abamwe amaka ganga amaani g'ekishaija gaine kwonka famire kanga. Bisiraani. N'omwishiki ou arikureeba amwanga. Bisiraani. Omushaija ou yaaraba amwanga. Bisiraani. Nikyo nakugambira nti obugayavu n'obuteefwaho. Nk'oku okurora ngu omwishiki noosobora kumugamba ninkugonza kandi noorora omwojo murungi ohikiriire oine buri kimu, akasente obundi nako oinemu. Nkaanye aha mbwenu nk'oku okundeeba. Oisanga ngu bakubaire nibakuririirira nibakuyaayaanira beitu kandi osanga omwishiki obu okumugamba agamba ayishi akwanga. Nikiba kisiraani kikujwaire. Kiri nikiba kiri hariiwe. Kikumanyisa nk'oku omwishiki akukwanga, na sente nikwo zikuija kukwanga, nizikuraba mu ngaro. Na bizinesi oija kuzikora nizanga. Kandi iwe aha murimo gwawe tibarakwongeza, akasara akawakoriireho niko ako na buri na buri. Omariirira ori mwana w'obwojo, n'engoye omu botiiki nibakwazika bwazika, oyesanga ngu nogenda owa dobi, harimu abaana b'obwojo, nagenda owa dobi, naihayo orugoye narupangisa narujwara. Rwebagyo namara narugarrayo. Hariho omusango ogu natungire ijweri hanu omwana w'obwojo bamutiire bamujwire. Nagamba ebi n'omu boojo biriyo. Okusiraana taipoki. Wefweho iwe mwana w'obwojo anyakuri oku. Otakatandikire bizinesi yaawe, kwata akakapito kaawe obu oraba omazire kafuna otakakoriire aha mwanya aho, banza onteerere esimu ongambe nyine abarongo nkore nta? Enkora yange ei ndikukoramu emibazi eyange terimu sitaani. Oba ori murokore, oba ori pasita, oba ori revurandi, oba ori oha, oba ori oha, ebyo tibikwatagana n'ediini. N'emiti yaitu ey'ekishaka. Buri kiro kwata ekisaka nkinoge hali nkikujungire nkikuhereze onaabe. N'amazima. Onaabe oyenabyeho ebisiraani otunge emigisa ogende otandike bizinesi. Obu oraba ori oku nogamba oti nyowe nyine orutwetwe, harimu abantu abaine orutwetwe nibamusibira busa. Nyine omuti gwange bagweta omutatembwa. Omutatembwa nyowe ningukuhereza noguteeka buteeka mu waleti. Iwe orakwataga sente niziijura bwijura. Iwe niiwe orimanya eki orimpa. Omuti ogwaitu ogw'ekishaka. Ogwaitu omutatembwa buri omu nagumanya. Nyowe nyine nk'oku ndikugukukorra. Nyowe emibazi eyange ngibaza. Habwaki? Habw'okuba ngu n'obu ndagubaza, iwe otaine mukono gwagwo, tokugenda kukozesa okakira mpozi omaze kuhika owa kiiki nyina abarongo. Okutambira Nyowe n'omukono. ninyowe omu okutambira mukono. Okay. Iwe ninsobola kuragira nkakugamba genda onoge kinu ekisaka okijunge okinywe, baitu okakijunga okakinywa kikarema. Mbwenu omu Kandi bufunze okaija funze. nyowe nkakukorra okaterekerra. Nomanya endwara zo ni nyingi kandi titukazigamba zoona aha TV tukazimaraho ahabw'obwire. Mbwenu omu bufunzefunze endwara niziiha zoona ezi orikujanjaba ezi twarabamu twazirabamu Yes. hariho oriyo otegyereize kuhurira ekyeye Aha. na n'ebindi byona. Oine omwana waawe otaine magezi muto hati okusoma kwaja kutandika. Omwana nosika omuguha. Obundi omuzaire akira akugamba nyowe ekyana kyawe ekyo ekigwizigwizi ekidomadoma eki nyowe tinkyakisomesa. Eisomero kirireke. Ekyana tikiine magezi. Nyowe tinzaara ebyo. Omuzaire ahika aha kwehakana omwana we ou azaire. Na muno muno abazaire abakazi nitukira muno kulemeraho kubonabona habwo baitu ba taata bo nibahanika bwangu. Iwe omwana waawe ise atakamwihakaine rundi iwe omuzaire we omusaija otakehakaine omwana waawe, ikiriza ngu guri musaayi gwawe. Omwana muyambe, omuleete muhereze ekyogo atakagenzere ha isomero, omuleete munaabise, omuleete nyowe mukukorreho. Omwana waawe agenda agaruka isomero obwongo bupikingire buri kimu kyona nasobora kuba natambura kurungi. Nosobora kuba ori oku bizinesi zitakutambura kurungi iwe nterra esimu nyowe ningenda kukuyamba. Nosobora kuba ori oku noyenda promotion ha mulimo nterra esimu nyowe ningenda kukuyamba naiwe bakukuze ha mulimo. Bingi ebi ntabalizeeho. Obu oraba norora ngu ensonga eyawe tingikonereho, noyenda kuhindura ruzaaro nozaara orulyo rumu, nozaara aboojo bonka, Wakugondeze ozaaleho n'abaisiki. Oba nozaara abaisiki bonka, wakugondeze ozaaleho n'aboojo. Omubazi ngwine ogukuhindura ruzaaro. Nitukozesa omubazi gwaitu ogw'ebisaka ogwa habo. Gunu gwenyini ogurikutangana okarabaho. Ekikorwa kyenyini eki ekirikutangana okarabaho nikyo kikukukiza. Omubazi gwange tigurimu buzibu bwona kandi tigwine infekiti yoona. Iwe anyakuri oku atakamazireyo doozi, nainywe nimbagambira nti nterre enamba yange y'esimu Oije omareho omubazi. Haroho abaisiki bange abambaire mbaletiire omubazi gwanyu. Haroho abaisiki bange abamu abambaire n'omubazi ogwa nkaba mbagambire nti niguruga Cameroon, gubaire gumpoireho. Baitu hati nguresere nagwo guroho, mwije mutabarre dozi zanyu. Okay, sibura abatu abariyo nibatureeba aha Sky TV ahabw'okuba endwara zoona twazireeba za infection byona nobikoraho mbwenu basiibure. Abarungi Abarukundora, na muno muno abaana b'obwisiki abakusiibwa omu bicweka eby'ekyama, nosanga noyetakuratakura oba noletebwa ngu haroho n'abaana b'obwojo abakuguma naseesa nayemigamiga, naseesa nayenda ateera enduuru, nawe naaba aine oburwaire obukuba nibumutalibaniza na muno muno omu nsigo. Oburwaire bwingi obuntabalize, obusasi bw'abandi bwingi obuntakonereho, emigongo, osanga ori omutwe nigumuteera buri kasaaha, Omusaayi gutakutambura kurungi. Baitu iwe nterra esimu, baingi abantasobora kusoborra byona. Tindabibaze nkabimarayo abarungi. Baitu munterre buterre namba y'esimu, ninsangwa Kasesa Kiki Nyinabarongo. Nimbagonza muno, mwebale kusiima obuhereza bwange kandi mwebale kunserra. N'abarungi aba Sky TV, mwebale guma nimutambura hamu nanye. Abarungi abanyakuli oku, nosobora kugamba oti puroguramu ya Kiki Nyinabarongo nasanga erimu nehwa, Ebyona timbihuliire, boojo nubwo naba nateekaho TV yange, oba amasanyazi gabaire gabuzire nubwo gagaruka, bambi enamba ya kiki nyina abarongo oraba noyenda kumanya ebikukiraho, rundi noyenda kunserra ngaruke nkusobororre, oba timpuliire. okimbaliza ha kintu kyawe nogamba kiki nyinabarongo eki nakitambira rundi takukitambira. Nyowe ekyange katakikwataho. Ninsobora obutasoborra byona baitu nterra enamba zange eya ziiro musanju munaana munaana kyenda 72 62. Nsindikira na message aha WhatsApp onsobororre ebizibu byawe byona. Ningenda kuba ninkuhereza omubazi. Obu oraba otali haihi, ningenda kupakinga omubazi, nyine envelope, nogurora gupakingire, ningukuteramu nkuhereza dozi yawe. Ngukusilingira kandi nkuhandikira na receipt erikukakasa ngu niguruga mu mikono ya Kiki Nyinabarongo. Nakugambira ngu enamba yange eri aha WhatsApp, ziiro musanju munaana munaana Kyenda, 72, 62. Kandi eya Airtel? Airtel eri ziiro musanju itaano mwenda, 59, 59, 38. Mbwenu webare munonga Akiiki Nyinabarongo ahabw'ebigambo birungi ebyo kandi nimpamya ngu na naiwe oshutami aho aha TV yaawe waaba oriyo nooreeba puroguraamu Eddagala n'Obutonde hanu aha Sky TV Eiraka ry'Abantu. Mbwenu Naaba ndi omuheereza waawe nka buriijo, Agaba Jimmy Dollars Humble Boy omwebembezi, ninkugira ngu na na Ruhanga naayamba orikweyamba. Mbwenu oraare kurungi kandi Mukama akurinde.